Asiniroha Maria Hamu, Dohdame, Sete Batamata, Do Sianana Tuhan Yesus Kristus. Amin. Shalom, selamat pagi ma di Hamu nahi Allah ni Tuhan Yesus Kristus. Datangi ma hatani Tuhan Sadarion hari Jumat tanggal 2 Februari 2024. Di mana tersurat siap Psalmen 20 ayat 20 sonom madro. Aleja huwa debata sebao saya pasuang mahani pasihar ma bohim asa madua hani lima sahatnya. Topik Tuhan debata do silehon lasdiroha. Disada piki jupang ma sa pabida turuasna na mamora di akka arta. Jadi kipa jupang sagalero di ben paditai ruasna na mamorai. Di suku paditai mabuasa songon nagale ruasna. Alaya lusna ala marsak do marikiri artana na budani. Nabiar ibara sudun sudah artanai dilain akka pegawai soni akka yang akonai. Nape mamora alai mangul di baga sakolso do hotabiar do wasna namurai. Alai tongon botarenai jupang ma paditai tur wasna nabugus jala tinggal di pinggiran rel kereta api nasida. Bohina minar jala saya nekil do igana pajupang dohot paditanai. Isupun paditai ma wasa ma somon nalas rohani ruasna napugusi. Bunyi dia dusi ma marlasi roha rohani anang ala dilewat Tuhani bodang akka sampah naboi daur ulang sedarion. Morhugarisannya nol nungaboy gari manuhor si panganom nani hebengi saat tumar subut omma basa-basa ni Tuhani amang paditanani sian perjupangan di padita doh ruasna naduai gari boy ma taida nadia ma namangasahon Tuhan demata dinguluna jalan nadia ma nahuhom mangasahon habubuhon na sendiri nang pepugos ala jupangibara do lasniroha di nguluna ala mangasahon Tuhan dewata jala makolatehon dengan bahasa dewata di nguluna morote kudang arta alai sehor soang nguluna ala niartai suarong lapatan ni nguluna molodao sian lasni roha. Amin. Songonima pamatkulunyon ni Tuhatta tuhita sadarion Tuhatta ma madongani hita diulotta sadarion. Horas